Hola, yo soy Isaac y estamos en un lugar desconocido. Me perdí con y solo encontré esta hierba aquí. Y hoy intentaremos a poner fuego para que en la noche no nos coman. Primero un palo. ¡Otra vez la chingada! ¡Ah, maldita sea! Ya me perdí su nombre. Y así es como se prende la lumbre. Solo un ceritito. Aunque no prendió. voy a buscar cosas extrañas. Se está nublando. Necesito la lumbre rápido. Ya, y así es como se prende la lumbre. Con un palo de leña. Dame una leña. Adiós. Y me queda ya la mano. Recuerden cómo hacer la fogata. Solo un palo, hojas secas y un cerillo.